dari selembar emas tipis. Sebuah karya dimulai. Setiap goresan dibuat perlahan, menyimpan ketelitian dan kesabaran. Emas dipahat dengan tangan, diberi tekstur agar cahaya hidup di setiap sudutnya. Sedikit demi sedikit, bentuknya muncul mengikuti imajinasi sang pembuat. Tak ada mesin, hanya keterampilan, pengalaman, dan rasa. Hingga akhirnya, sebuah liontin emas lahir. Unik, tak pernah benar-benar sama. Karena keindahan sejati selalu datang dari proses yang jujur